kandi eburigoro egekogero umwano akubeke kiara omanyigoswa naboigo ekera gosoka kurwa seskuru eyo dikya omwano aseskuru ega era somochie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simya senamba 0726732322 JMAP Preparatory School. Jishinde Mushinde. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na
Nabondo chinga gichikire karombente ko yamanye buna atike kora chinsemo imena isko yorogongoro gusi ekaro chinga kimne chiga siasa ya chakire kuburgerwa ekaro babikire chimbegu chiabonse lakini taito gotebiga nga egentongirge kurukwebesa ebesa asebukuge kwiruka litina lya makweli lakini amaswali goteba nga pesa ni sabuni ya roho iwa ekaro mosacha akonyora chibasa karo mosacha nyora chibasa cha comment kana igo agotwara appetite yo commenta abasbati kusaba kungu mukate bora rana kwarengera rigo no musbati ekero chibesa chigo chaka comment kana igo appetite ya basacha igo kya igo igago chaka ko beka ngabono tatageti mangana abasacha mono na maskani no submission no weska ko ringasi getabagaka igo chaka ko kya asingenche yo tabanga I can do good negego abatanga what a man can do a woman can do better atanga na bongo nyara ko lenda basacha bunantegeti abana basae ekero bachakire konyora chibesa chiria abaibuli betiganete bagatwara paka amangere asamo kabo kero bosibu abaibuli bwabo anyirire abaibuli yagose abasaba igamba ligotaka abaibuli babo babatarire ase chiabi chiabo obuna bubuya no bube bwechibesa lakini ndageto kuboli liboli elimo iganga musacha nago tonyo konyere ekero bwate chibesa cheo chisaino ayo mukungu omoko gose omusacha no sibelie gose mukungu no sibelie omusacha chianga kumuminyokeria mache kero bwati beso sikere ntukerio bwate kiao gisaina ayung kianda ikomi nyore besa omaye kumanya embo yao nona bagutuke kanisa mono talinga babwachi beso talinga bakora kindi gyons tiga batware besa omaye kumanya nga embo yabo niriri ayung kianda ikomi kionga chinsaibere Wilson Makoria sense mayemanyelio mkate no kanere tariane ana atokore ase kionga chinsaibere egento nababori abantu baminto ebintu bya serikali bigocha ebintu bine bito ntacha bangaine ero kaigo tetebuoye ero kalebia ukerende tena abantu bae na bana bae nga mokole bintu bya serikali omoroberio nyotani guchakigwa chinsemo imeyense ya Kenya abo asorogongoro gusi omosolista General Shadrack Mose naboigo omuliki obutambe ase wizara ya ICT Stephen Esaboke bara emiroberio ase county chekisi na Nyamira barabumune system bache baligiri bache toikaranse abantu bonse bibakogenda chigari Kisii county toikaransamo toligie solution so that tokolegasi no morembe abonchereria abo bosombi kwe murunganiria serikali ase kubamiga mono na kigo salirira ba bona nyabasongo bagotoretera intu twomenya kuruta mugondo ntogo salie zeitere oboremi nigo bwagenderere guserekasa matuka bwangoiga naramangana yabagaka korwa sensemo yabarabo abasae nigo baburigo kubwaterana koboko elio ko enyora amabaga ayokwena na serikali aso kwegendereria ukwana bali kyamangana chinga kichige karo na borokiwa ba Kisii National Polytechnic muliki butamba se wizara yoberania Stephen Esaboke nigo boigo akwandra igoro yomurubelio bwa serikali bwoko abasae amakabeso gochakia obonchereria na nigo boiga menta no murubelio yo nigo orachi koragwa gote nigo orachi kurugwa gwetera ase enchera yobene no bwasi kuna Daniel Lontiri agotomanya okwana chinga kichige karo ekyo kyabaletamo aborokigwa bagosomera chikosi na mono chemboko ase Kisii National Polytechnic abarai na bagambi kurwase county ya Kisii na kyalengete gosege tabasae byemyaka meke kwerwanirira asamba baga mulike botambe ase wizara yemangana yoborenia Stephen Esaboke nigatebire bune serikali ya Dr. William Ruto bono neche kwene kebuna abasae balia bali no bumanyi na batabwate masakara gose chi certificate bayanyolire na kwerobelia ase bumanyi bwabo the opportunity to airulero ne president no ko enroll abana aba pata chete university so batari university egere paso program yeye ebintu bitatu number 1
no koba skill abandi bali batatrain ti bandi batakwenda mechanic abandi batakwenda ibintu bya agriculture abandi batakwenda ibintu binde egera ba basic training skill bebundise onye basic training y'abanyora artisan igintu bere konyere. Number 2 abandi bali bakolire ibintu babwate bara bayisa maboka bose bikoro byabo abandi bakonyora ruguzi n'umugagacho mu yasana abandi bala chimekanika bayasana bakujara korosiga chigali kabisa lakini hata certificate inero prior learning recognition ekucha gukora gukwana chinga kicho boigo nigakwanire kirenga gie serikali gusire bikundi kurwasi chi ward chonse iga Kenya kubachi bese chemakabeso na kubakonya kwegendereria egento na baboli abantu baminto ebintu bya serikali bigocha ebintu bine byeito mutacha bangaine ero kaigo tetebuoye ero karibia ukerende tena abantu bae na bana baenga mokole bintu bya serikali kuzine serikali yakoleta serikali y'abantu bonsi ne kumane bwenzi no manene bwenzi yons bantu bonsi 100% iye kirege bine kigo cyo wiketo keire mine gento gitu ne kinabe kire mine gento kira bomu chino kire nka no kigire gento kire imino ekara Kenya ne yito asoko enekia obwene aso muroboriyo isaboke nigaeneke buna baria barachiko konyeka mbali barachikosi chamaboko usechi polytechnic na buna ebibao byonsi bya teachirwe iligo siria abongereria chingaki cyo muroboriyo yo gente kitangani keringa abana aba wikabatwa batware babe myaka 18 paka 29 bitu batware kabana. Number 2 mbato kabato bare university koza ba university mbabate program already aba bat drop it out. Number 3 in screening questionnaire because even they were online tari monto uchikoranga nge form ngijori yako koje online error ekora ke screen weta mo lebo kiba chete ngento kyota gete biasaro tagete miake yore kere gento baka kwa enroll then even they be online be agenda into a database to get in a fair way. So the most transparent means you can enroll digitally na kwa through that screening kwa nyarabana ya confirm it at the end. Nkruboterega taseni kya gatembe kurega se kaunti ya Kisii litere nguru kwa Daniel Untiri. Nakorasi kaunti ya Nyamira nigo murobelio yo okorekana ase chiabisi chebunge ya West Mugirango yoragwa no Solicitor General imeyense ya Kenya Omoske Shadrack Mose oyobo igote biruna murubiri iga ni golengete gochia kubasira basae balia baikire myaka 15 wiki myaka 29 nabo igo balia bale nobolema gosubali umenyete nobolema na gochakira emyaka 15 gwika emyaka 35 Fadgad Gesemba ni igotumanya ase umoroberio oyo orawa no Solicitor General imeyensi ya Kenya Omoske Shadrack John Mose imeye kaunti ya Nyamira nigo urene kirenga kewocha kubakonya abasae 52 kurwakira ewodi. The project is a landmark initiative by the government of Kenya aimed at transforming the livelihoods of the vulnerable youth. Over the next 5 years, Nyota will create employment opportunities, enhance income generation, promote savings among the youth population. The project is designed to unlock the vast potential of our youth by equipping them with practical skills, business support, access to opportunities that elevate them from job seekers to job creators. Abasae abo barachikokonyeka inkurwa emyaka 15 goika emyaka 29 nabo igo asibaria bareno barema inkurwa emyaka 13 goika emyaka 35 asabu boigo barachikochorwa nigo baguchia konyora amaigerio na magega ya maigerio ayo nigo barache koewa chishiringi chiribu 50 ekyo barache gokorera As the youth, it's their time to dream, it's their time to act, and it's their time to build. The government has created the platform. Now we can count on your energy, innovation, and commitment to make the most of it. Whether you are interested in agribusiness, digital entrepreneurship, vocational skills, or micro enterprises, this project is tailored
to meet your ambitions. I urge you to seize this opportunity with both hands. As leaders today, and if you look at administrations that have been there, this is an administration that is purposive, that has focused on ensuring that we empower our youth. Kukwana chingaki chowasi ori omoroberio oyoiga imeye bunge ya West Mugirango oyo orengete gocha kubakonya abasae omanyikaine buna nyota nigo boigo orengete gocha kubasira abasae anene baria bagokora chigasi cha maboko na batabwati amasomo aigoro. Then after we have done that, we link these youth to the markets. Because now we'll show them how to develop a business idea and do all that planning and also know about what business ideas they have. We'll support them, and that's why we are supporting them with that 50,000 now to start them off as a seed capital to start off that. Hingo ripota Getembe koro igasi cha visi cha CDF imeye bunge ya West Mugirango County ya Nyamira. Injefa Tigad Kisemba. Yamano Fadgad Gisemba Koroasian Semeyo, Nigo Litko Liarero, Kungsano Gotindi, Koena Kiwa, Imambia Regatia Banyimbo ba Axel Lord Enforcement, the Highway Unit, Nabon Tereba Sombi Mechanga Yechitiba, Asepare Nene Akisi Chekisumu, Asechin Semochia Eliotego, Imiamo Socho. Bancheria Boba South Nyanza Track Association, Nigo Batebiruna, Aberbaku Nirvanesta Kali, Asugotumeka, Wichi Machine, Chokolenga, Obolito, Chitaikerneti. Dipon Asanya, Nigabotomanya. We wanted to confirm the same problem. Emambia Jalero niga Barundi ya Bechitiba usichigari chumuchanga kurwa sekiumbegia South Nyanza Track Association yukutoke meye county ya Kisii bemurungani amaega yegali yabo kubekwa biara nekiombe kelige korenga obolito bwemesigo gia Kenya National Highway Authority ekyo bagotebanga nigo kyabeire gekobasegasegia Gitangoriku Edwin Otongo ntia advisor ya South Nyanza Track Association ditukolia rero ntwabwa tumochando ga mosocho egali yaito ya imani nigo yabwa tu ne way bridge so twanyoranga keroba commercial weight chiabo a difference ne roro ya chikiro 900 agako geregali digo ya mogetia kokoto kurueruga ne ruga ne bwate way bridge ya tobetere munantu totenene chigali tochiche tomanyo mochando no ria gakogera onye gali getane tichikiro 900 ige minute ya kokoto yarwa mbato mentane tichikiro totakoretiki totagoreti korengana na Barundi abo ni go bataisanegetine chimashini echibagotumeka asokorenga sebagotebanga ni go chitaikerneti asamachibwa abo ndanga ni gara ya pima ya twara kichikiro 28.9 that is 28,900 kero twari gweye gali twanyoranga egali ye yaito bade difference ya tokire ye chikiro 450 kero twanyara gukwana n'abantu ababegwe ipirichi batote yaya calibrations yabo chigali echigane measurements bagokora chigali nje chitaragenda for service banchire ba acceptiria magoso maega yogo teneni obosombi na bego kongusana na asegeka ni gobona Barundi abo baika asokwiwana asebarua okoboria batige koewa chimba asogokoro bonchoria kubwatakana nigo bagenderete kwenana nonyena bango kuchese serikali nigo twari gosaba esa uria magosa atokire nande bayanchiranire nigo twabate bibagende barabumune system bachi baligiri bachi toikaranse abantu bonse bibakogenda chigali Kisii County toikaransamo toligie solution so that tokore gas no morembe ntotagetiko chikokore gas tokonyako binyakani bara ne way bridge niko tokore gas no morembe egerenga na intu muna abana biashara totwaroboremu baba chi adwesi bara tomenyete because boni ko bogima bwakongire gukone kirekyo ningo batebangeme basokane menge nigo yabirige ko ene kiwanko bwatakana no kominyokania kurwa sechinse mechibere
nika close down hiyo. Sasa unajua yangu imesoma chini ilikuwa calculated. Ndio nakuuliza makosa ni nani sasa? Makosa ni nani? Ana bono babulie serikali kubwaterana na common mwananchi iligukinia uchumi elio gweatana na wego gwetanga kurwa seme basokano je nchirenga muneyo ntabaniko twabatebye sauri babeire too much kominyokia gari teri good idea sababu nererie chibare chiita abantu ngweta bari innocent epara bana ngo cross bari batige kominyokia chigari egekogera etogwetere bintu ebinge nabo kominyoka oitie gari abande nabo kominyoka otuomo omonto ore gweta ore innocent onyore gwaitira omonto bande otari prepared omonto orana weangi kiagarete kiagendete so ripoti ya kitasini kia ukia getembe elia nenkoro kwa Dipon Hasanya. Biamano Dipon Hasanya kurwa senseme yo ya bogetutu bwa Chache South abwa sensemo ya Musocho. Gatia bagaka abo barensi eri aburi limanyekanete bunabo basi Elders Forum hanigo beso kirina kwimurunganiria chiro abarimi baunererigwe magaga gose baunererigwe ime yorgongo rogusi usangana gatembe bagaka abo nigo baichanire enchera eserekari yombire abarimi anene asamatkabwa ngoiga egendo kya beire osekirire obarimi koirana magaga ekemerikia bangoiga kwa mono ne chai bakoragwa na Ezron Otochi oyuboigo ogambire gose ora abarai bakoboria amananchi ba magendero alia atungetie elio orogongo orokwegendera ase nigo ba sioliribuna omogusi natakire korra libo elimo bosibo bochori bonene buna omosakito atwarigane roboti kurasa meyo bagakabaiga barenseyeria buleli olimanyekanite buna borabu Elders Forum nigo babera babango mono gwesoke ne kugendera kugikiria injira na nene endagere miyorugongo rwagusi yagendere ko bagegokea bakura wa mono mugaka Hezron Otochi nyambane nigo batebire na norugongo riga rwa borabu orwasa matukama garwa semeria sindagira bono go semeriti koyo ekemelikia bwango mono guhakwa ne kemeligie chae asibagendere ko bakwimurungire ko batakana mono boteneri anena sekte ya yoburemi kurwa sorogongo riga rwagusi tindo june chaengo chikogenderera abantu bere hoki kero kwa gusiringi 12 ngentuki no musacho ndoko nyora siringi 57 ne somoni egine gento kiarorekanire kerekebe tutamanyitie michanda asere kino more bwechi bando bo mwaka oyo abantu babainukire busa amasakaro korora mugondo ne kibando ani bando tekalete kiteyo lakini abantu bakurukwa bataramo bali bagotatebia inki kiagere bande yarwara oyo no mwaka onane mundu tanya gotatebia michando ya yebuna omuchando oyo noyo nigo bagendere ko bakomurekera omuchando bw'oburemi obukorengana mona barabo bagendere ko bakoganya serikali na nene ye county ne serikali nene kubwaterana elyo kubaleta bagiriga chabo bakabakonyera abalimi kurwa sorogongo rwagusi kwimanya na kwinyora igoro y'oburemi yindukirerete oburemi kugendera gusasera emiyorogongo rwagusi abaro barigire ngaki eye esumwe ye bago spray goita goseneke nyambi gose goitaki na kigo salirira ba wana nyabasongo bago toretera intu twomanya kuruta mugondo ndogo salie zeitere na ende banda bata twomanya ende ba check seeds a kind of seeds to kweo ba check otura salie njara na ende ba jabato devi zadiri lap na sinsemo yenda bagakabega nigo bagendere ko bakuboria barai abo bachorire ko nekibunango bakorera bari abananchi amagenderero ayu arabakonye nago konye rugongo rwa gusigo kina twabeire togochora omuntu twate abanyare bana gwenerete lakini ekera achira ali gako ndochi gokora ibintu byaye bweba bali bamachorete abachori mbalyo gochora omuntu ngane gasi bakomwa yaya iga bagochora omuntu achiko bakorere gasi ekana gitosa abantu baito yana bachori bonde bwensi tomanya togochora omuntu tari gasi tokomwa iga togochora omuntu ache gotokorere gasi na homwerio ye nigo bagendere ko bakuboria
egesa kyo mugusi kwa neki munangocha kire amo nanene asobochurio bonene bore bosio enye ngima totige kobagika intolike retio borai ko chibusi wechingenjo awa korunse bakaigoro lakini eri ama yake rwekiranya korugusie nene eri nyoena yo muliki no matenge eri korukumatiangi yake rwekiranya toigorere eri ntoye rama ntoye pinga egekogera ebiti binde biasana eri eginko ripoteri getasini kya wanjite kya gatembe kuruga igasti nsemechi gachia ebunga ya borabu imeye county Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara nekero twarura soroboti oruo korwa ase a constituency ya borabu ime ye county ya Nyamira nigatoka ndasiri boli lituko abase tokubolia iga liboli lituko gotokubolia nga ine ebyombe bi ao byabagaka gose bimanyikante na Gusii Elders Councils kokonya bire omugusi gose nebyokoliera Gusii Council of Elders bire korwa Nyamira bwate osembi 3 osembi 5 Kisii ne bwate osembire ngambe bwate umbrella yae na goitani abuoka no bisaku binde byombe biga byabagaka baiga Gusii kantora chakase Gusii Council of Elders inengo konya bire gose ne byokoliera 0726447367 notisano nebere inye ibere nasubira kwabera notisano ibere isano nemo inye isano isano nemo isano ogochakanire tariao asore nekerengere kiao ekero okwera nigabu gwatebinga ekerengere kionkereki asamangana ya Gusii Council of Elders yani muna babwate byombe byabagaka ao ikenkera byombe biga ngokonya biro mugusi ngosemi biro mugusi ngokwana bira manganali nabagaka bakare barenge gwikaransa amabagaya na chingana munechiga buna bono gotaigwana gwakare kona kigwasoro gongorwa Gusii ngokonya bire kerengeri kionkereke 0726447367 boigo nabogo tirikira gwetera ase SMS eyo naboigo YouTube account Gatemba TV naboigo nabo tirikira gwetera ase omtandao oito Facebook Gatemba TV toska ekara ase kageteri getambe tiankora tere enkwana ningendo mutimo komoke inkoirana na tukubat kuruga toska Gusii abana tokonya chiri kusate 150 is one of the highest numbers bako benefit kure segente Kenya egento na babori abantu baminto ebintu bya serikali bigocha ebintu bine bito ntacha bangaine ero kaigo tetebuoye ero kalebia kerende tena abantu bae na bana bainga mokole ebintu bya serikali kuzene serikali kolete serikali y'abantu bonsi ne omone bwenzi no mone bwenzi yons abantu bonsi 100% yekerege nto bine kigo cyo keto keire mune gento gito kinabe kire mune gento kera bomu chuino kere sinka no kigire gento kere imina yakara Kenya ne Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo
au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga wata chi profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama bati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchigo busongo iyo irangene duka Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. na korigenere na inde maga yoko baso mutimoko omoke enseme yemanyere na gateria kuro kwa Wolfson makori chemkatenok bari bonsi nigo batakere kwa gwesiko na korendo bia na gwakanwa buyeboigo ensemo yoko egwa escom kero liarengeri tukuri gochingira bari mu ense aboroki ensingima niga serikali yaganirigwe osinya kora isiko yaba esko yabalimu na yarenge gukora chinga gicheka na Gilbert Kobi agotwariganiria masemo no yo mubwa balimu bali bakoro barenge chinga kicho Tigo kia bali wabereke bekere kenne kyo kinia chisemi ase ense ya Kenya ase chinsemo mbacho mbesogeti asobone elikogokera litukeliga ine ninki kerege kogokerwa ase litukolinene lyokogokera abalimu ase ensengima Joseph Makori no mwalimu omonene wet secondary mukuru agende babura ningaki are we moving that's what we call replanting mumaye bakora ngendo ngari positioning wiga muri positioning now muira nemoranga ki mutaraji nakimogo kora mwachi nice to recognize the services you mwalimu akore to recognize and appreciate the services you mwalimu abiro gukora ama tukamange globally because we together set aside globally to recognize and to appreciate the dedication of teachers into this profession like liko garalia bali ko change liko chenge ruenze kweta unabaona wese itoga nkasarani twabwata bali mba konga managa sarani ko chengera litukeli nabwo togosemye bwaye akoerera iguru y'abalimu abayigo bwalimu obwo bosera bwaye nanketa kungeti gokorwa asoko konyu bwalimu obwo the casting teaching as a collaborative profession community ubwalimu obwo mwalimu ule singo tako bakora we collaboration yakoreke ekole inclusivity ekoru ye yabantu bonsi naliyo muri realize the objectives ya teaching abana abalimu a government available ni environment asema ko teaching we ka Jones P tibe kwamo mu my realize what you want muntu amata akora ngana abalimu ga bakora bible ba akora bana ba akora abantu government you ateka akora all stakeholders must be brought into book ine ibyombe byabeire bikurwanira abalimu abayiga munanat na kupet abyeyikiraniriye eganga y'abalimu kwerwane na gwetenera burunge ndo the nat na ndo gatwara kupet initially kupet and nat yani very strong because it was in a campus in everyone once whether you are teaching in secondary primary or tertiary
nati ya manyire na ya balimu kere abantu balingi very strong na baba Ambrose Adongo abantu balingi abo mwekera Wilson Sossion bona ngakiyo mu president wetu the late Arap Moi are raising at this level movement ngo bakire very strong ande ngo muletera chiruba kong asa mangana yijisemi agatema kolete kintu gikorunga divide and rule bakalao the second movement yes abali mu ngikoro kupeta to neutralize that tali ngai ba kerete in good faith kia letu e purpose yo koleta kupeta tali kindi kia legere biyombe byonse bino kurwanira the welfare of the teachers yo kia lete tu abali mu secondary batebunga yo asini karusa abantu na bali ba primary bakoleki batigale para pikiri kupet ya pikiri ya very strong ya na nat ya very strong nje gagati kabiri gana inde bakaleta bono nga umwalimu na bokuti size to belong to any party or watches fee yoka na bokuti kende ya bakurwana kere bakogenda for salary negotiations lakini to belong anywhere. All of this what weaken the teachers. To me, Kupet nani Nat and Kupet, jiri those are puppets. Nyonya batita walimu aki tiga saya baruan. Akesa na biko koni. Because mundu tako genda ave adamant pakigento bata getekebe. Walimu nobuya kurende wike serikali nero eteme mune kunyara leta monchuru nyanya ko bagagokonya ndake asuguchikuimukirie kirengo kisiko ya balimu ya ngororo eriyo litukiriga kori ko gokerwa yatwara esababu nawe gori abando gosemeri bari batatu goswase amayigerio y'obwalimu gori goterege tembe kurwa sensemo ya omubera bumwachoge burabu account ya Kisia Marita Nenche Gilbert Kobi. Biamono mugetutu Gilbert Kobi ase orobotioro oroikeranu chi SMS chino ndoche na bachigocha tagete gochikanyake tamaite sina bagechira kineke na nkoringa ine ebiombe biga bia bagaka bia ao bia bagaka gose elders councils gokonya biro mugusi gose ne bio kuriera 0726447367 nare namba yetu kwa nkulika na boigo Gatembe TV na boigo Gatembe TV ase TV ase SMS ase Facebook na boigo ase YouTube tochage diria dariao nyate bwa diria dariao na sokor tinigo soma SMS yeyo igasingenche tigancha ke gochsoma Morris Daud Kolorgorian ebiombe bigane ebyukulira mukate agachulgiria abantu bonse bare ebiombe Moses Nyamwange Kanjo ante mkate bine byukuliera gachubo liorore Evelyn mmoja kutoka Kiamukama ebine byukuliero kudiera left right center Evelyn okay taimangana Nchenkombo getaro korwa Linyamaiya South Mugirango abange nabo kuliera because wameanza kutumikwa na wanasiasa. Okay? And then Davin Mokera kura chinsa machamuromba ebyombe byongo konya bire gosomo gusi sana omugusi. Thank you. She's positive about that. Just fata Ogechondo banga na glare kura karangororaria bya gusi elders mbigo konya kende no kuliera pesa fuko kwanza. Ven Mungare kura chinsa mo gose vi Mungare kura chinsa machamara na wadeza bantu twakagerete buna mbabwato basemya baeldi leroiga na konkonyora abantu buna baiga gusi yeito bochoke machuka kurachinsa macherero itumbe byombe biga ngokonya bire otatiga totasigetia abarai nigo bachoranete bono tibagosikwa. Okay, Fred from Kiamukama Chironge byakonyere mkate unsalimie Thank you. Kogendran kurugabo. Muna mangana yogote ba mungale karotoka na kurugabo. Na karotoka ndra abagambi na abakonyi babo gose aba chief na aba assistant chief
nigo basabire kora chibaraza ichio ande chirakonye okiani birengo byokwerusi bugima gosekwe ngenta ase babeire bigo kina mono ase chinga kichia bongoiga archinse moche machoge Elijah Mango yukabere mo professional officer mokoro nigo agotosemia gwetera ase amojia naye n'umusakitu neganirie abantu abange egento gekogera basoire bwesonani ne mang'ana y'okwerusia obomoyo bwa mapema tobore kogwerusia omoyo bwa mapema ekiaira bagweita engaki y'amakuri aba etarakora gento etaraika nambe yemo chinka abantu bamenyete obohererania na buboro obokong'u obohererania ng'aki boro obokong'u okonyora omogaka gagokwana omochiese kari bwoye agotebia omong'ina oye n'omong'ina oyo gakoiranirie omogaka oye onyora amasikani ari babwenete koenana buna omogaka n'omong'ina gwoka abanyene takoreti gento taiyo bono entengereria ng'a ogwesonani kwa mapema abagambi baito mbamanyete amang'ana aya bayarorire nonyere rende ng'abange babona nebijana bitaratwara mo experience igoro y'echi family lakini nkoyarora bari ogwesonani nikorora kore kwengencho bateme korangira chibarasa chire general lakini abantu aba bakororekana bachakire gutwara emiburukana asana bimabo mang'ana y'obolevia butari bwa kawaida abantu aba barangiriwa bachese chibarasa egera omugambio ari nyare kurangiria abantu ntobwate abantu ba serikali babwate uchuzi ya counseling barangiriwa gochororo bayakwanira nakomenyete amang'ana akwanirwe ase barasa y'omugambi igagosoa omonto mono kobua amang'ana aria orarangiria omonto gochiobisia ochigokora gento chikomoteberia ororo kiara agosoa akorengereria ng'a pengine oyo iga ndangeri gocha nchacha gosomera bono lakini ekera akwanire generally amang'ana akwanire na abantu ontokoreka experts tobwate ase serikali abande tobwate chidepartment buna bono ntobwate nkigego chanda chifamily chinyingi abana koreta bari omana chifamily abo bisa babana barangirwa bacha ba address ya mang'ana aya igo ba interveniri nkigeko reto omochando nkonyora tore abantu abange obosaria mburo tokoruka crime rangeria abantu kuri chinse mochio torangeria abasikari yari umusikari yereka akire bamaete gaki yo igacha nche kuoro kigwanga omonto chandete kinyoro yo no ntobwate chi department kindi muna bone department ya narenge ya probation ne department yenge chenene barangirwa ase chibarasa bakwanira igoro y'abantu aba bago open up bakuigoka baba basibore bakwana emechande eye einabera abe intervention yenene totanga amang'ana anga munayo yogwita kwa mapema musasiri etakare bondie kibe miaka emerongo ebere nene niga chake taro yae yokuminyoka korwa ase omochio bosungu goika omochio Nairobi kaleng'ana nereganga yae negere kumirana n'omorai bw'ense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto na komoerera amakong'u ao abasae babwate chingaki echichio nigo asegetera abasae gwesokia ase obong'e kwerikia na bakichikura ase kogera ng'a ekio naki egento kerabe eribagariria riogochora abarai abaya tareyo nigo ayeroberetie korwa amatuko gose rituko riria riomaminyoko kilomita ase araminyoke kilomita 53 goika ase omochie Bomet. Asama litankor kokale bondieki korgoncha inche no mominyoki esawali elina batayinde ara yachakire mbono nta kominyoka waiga kwelkia Nairobi esawali yani ne bata mangana mange kutoka mangana development mangana ya life water na mangana environment lakini kogo igo ama echinga kimetiga IBC kobwatiere bipande asawa saya baitu na undu bwensi taranya komoko bwata chikura iko imisawa saya baitu bale gisiga iga especially gisiga ito bwata chikura so ronge elinde gochigosio gaiga ebenga ni nyumo bwana chinguru chinyinge cyo bachora barai
techa ko banga twachorera barai mutwe iga nande mucha ko murunda nyekere chikura chia bono tutagetenga mote responsibility asikura chigocha gocha mogo chora baraya babe ewe ngani ni mokwera moise kora umonde bwe so ngotebya basaya baito batara gwate ipande mo make sure mwabwatire ipande asobonge monya kwena nanga chinga kinchiro kakinchiyo siku hizi omaeto mwaka gongari tukotenga muna kale bono ko bateringa genda mubwatikura asobonge so that tunyara ko batokwenda gusio sawa ye yane ko sawa nyasaya ndaenjera because ne bachane ngesinge na bali bondo bwezi matatu tubane abantu bagize sports onde bwezi uranyara ko support zakanya abago support na amachira sawa yane go nyibagete muna lero na bonko binyoko kurwaiga makanje bole before moment oko 67 kilometers Koruabu maambiri yako mnyoko bole mpaka sako kololunga Koruo lunga litukolia Wednesday ni minyoke mpaka Ntulele. Litukolia Thursday ni minyoke mpaka Maimai. Elinde kwa Maimai on Friday yale kwa bango kamilishe safari yane hadi Nairobi. Ngo sabanga nyasaye ndae bia ninkagete ngani nyoro murai wense nyale kwa bango mateya mangana ali omutuone igoro ya mangana ya basaye ne njira kiara nyara kwa approach ya basaye asense yetu ya Kenya especially kuru musiga ida. Getame television gatukumuganiria amaya kerakwenda ego kwirua erebwika guikera umurai bwense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto na kumwaibiriro bia bakenya anena basakorwa sorogongoriga rogusi makonyi bomurai bwense ya Kenya omoske Professor Abraham Kithure Kindiki nigo aborire bakenya gotenna bakongu bataligwa tananwa asoboroso bwo bokenyumba gose ege dine ukwana imeyo mochie oisiolo moske Kindiki nigo boigo amochie balia bonsi anene korwa asabarai bako babagana abakenya ase chinsemo ao beyense ase obogesaku. Mimi nimesikia kuna watu wanadharau wananchi wengine, aidha kwa misingi yao ya dini au misingi ya mahali wamezaliwa. Hao viongozi tunawaambia waheshimu viongozi na wananchi wa Kenya na wasidharau watu kwa sababu ya dini yao ama kwa sababu ya kabila lao. Mimi nimesikia ambao wanapinga ile sera ambayo tumeleta hapa ya kuleta usawa katika mambo ya procedure ile inatumiwa wakati watu wanatafuta vipande, vitambulisho, birth certificate na passport. Wale ambao wanapingana na hiyo sera wanatuambie wanatumia lugha gani, wanatumia sheria gani, wanatumia kifungu gani ya sheria ya Kenya ama sheria ya kimataifa, kwa sababu sisi ile sera tumeleta hapa ya kuleta usawa ili kila Mkenya apate passport, apate kipande. Hiyo ni sheria ya Kenya, ni katiba ya Kenya, ni haki za binadamu na ni sheria ya kimataifa. Wenye wanapinga wajue ya kwamba hiyo sera sio sera ya Kenya peke yake, ni sera ambayo iko na nguvu ya sheria ya nchi yetu na sheria za kimataifa. Ngakiechio moske Kindiki nigo aboria balia bakomochia serikali korwa machibu ne chinchara ao echichira nekie okogendera kwa Wakenya. Wale wanakosoa hii serikali, sisi hatusemi hatuwezi kukosolewa kwa sababu sisi ni binadamu, lakini mwenye kutoa makosa atumie facts na atumie ile mambo ambayo ni hakika, asitumie mambo ya uongo kuchanganya naye wananchi. Jambo la pili, wale ambao wanashindana na sisi wajue ya kwamba Kenya mahali imefika haitaki ati utuambie ile shida iko Kenya. Sisi tunajua shida ya Kenya. Vijana hawana kazi ya kutosha. Biashara zetu hazileti vile tungetaka zilete. Barabara hazitoshi. Stima haitoshi. Maji haitoshi. Sisi kama serikali tunakazana kusuluhisha shida za Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanataka kushindana na sisi, msituambie shida za Kenya. Sisi tunajua shida za Kenya, tuambie suluhisho ya shida za Kenya. Sisi tumetoa suluhisho, nyinyi mkuje na sera mbadala ambayo tutashindana nayo katika mambo ya uchaguzi.
Moske professor ranga no kwana igo na bogo chikutugambira igo abo chikatoa abasemi bokongugo n'abantu bonsi ipi na ino karato kubulia serikali toagento gete toa bintu biri tutagete tari bintu biri mutagete imo gotoa tugosaba amache tago toa bintu bia ubona bona abo gusita goteba toa bona asingia toa bona asingi bona kwanda se SMS karato kana kurugabo kwanda se SMS gosasiri bolirie litko ate kwangulika goetera ase namba 0726447367 namba ito ye studio na boigo na boturikira goetera ase Facebook yeito na boigo goturikira goetera ase YouTube yeito bado tunazisoma. Jackson Samoka kurwairondi mkata abagaka bagusi Council of Elders babono goikaba inyurigwe egasi yabo bebire pi mpaka basae baito mbamanyeti ase bakorwa na ase baguchia gusi Council of Elders tikabara ya gutwara ribaga no kwegeria abamura na kibako gita chimbebe bagite okay. Joel Omoti kurwa omwana umeli kurwa isintabonya konya bagaka barera bange nabo kuriera kene nkeli ime yabo igo ora kwane kene oyo otayo Pastor Elijah Makori atanga Elijah Makori kukora PG atabanga ebyombe byabagakoro gusi tindara kibago konya kolende tiga barabeka bagusiyamo barangeli Moske Jafeth Moske Jerusha Moske Donya Moske Osoro baske okay sawa Fredo Chokim katenga gaki ngai yabantu bagusi Council of Elders bagotuka jitinanya kuigwa egasi yabo tinanya kubarura bakobeka abantu no baraza aba chief kubaroro bateba rero gusi Council of Elders ganduru konyuranye kigusiye ito omerana no NH constituency abuna abukuriera Betty kurakebirigo Betty how are you and then hello Enoch from KB ebine byo koliera tigamangana mange biyombe bine byo kwanda baskwana na serikali ebaki bakora mini Evans kutokanya mataro abakoinyora abagokonya bali abamanyeine lakini ayo tabwati tibakomanyeti. Thank you. Esther Nyamukami mwalimu how are you ateba inche no nyagusi Council of Elders na igure ukwana kurugaba. Thank you. Senior Sergeant Deborah Nyanchama Kurachinsemo Chekitengela, thank you too because you're watching. Ask the Gusii Council of Elders to unite Omogusi first before you speak anything. Biamono mwensi asingencho mwandi kerechi SMS icho kolenga na bunando chimo chibegete chionsi ngoda makorali girelia iga YouTuber ndore yinda nyare gosoma indari ko nyago soma nabukonya bera asingencho naro sometimes ndimo kuli kama kong pakano incho manyene nasinyugoteba buna na kinkobeka tigoba sembwaga stembe boche chinsenye no tukumena nagaiga ase ekionga chinsenye obona bobo sembwaga temben semeri manyerelia akurukwanera Wilson Makori Kevin Ongeri ona kianga chibiche na muri gimbiye bigo challenge na gosomera kuruko mkateno chinga kichingia sembwaga tembe ebogo chikurwaiga nche tumana chinga kichu Muribobe iraraji muguru muribobe iraraji muguru muntu muribobe takimambya na neno muntu muribobe yaro muribobe kabisa muntu kuri tamatiko simambi mboje woki muribobe takimambya na neno mbono igaiga ere tamatiko simambi mbambi wekiyo chikoba nero to ko muribobe rinyakorie muribobe irarayi muguru takimambi na neno na umugusi atebete bantu barwanje tuna koraga yani akuri ndagira riyo gatamatiko simambi mboje woki karibi kadata tigale ribainani tiga kwamuri kere wento gokorepi utamatiko simambi mboje woki ine ere nkwano umugusi atebete esibaria baraba guru abana ndi baraba ribobe Baraka ninjo ninjo tembe ninjo dorome ninjo manana ma ninjo bangina ninjo
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provals alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwate.